solution amali who clinical manifestation of barrow ama nyai mapiola no symptoms baria ama tina a colonel area colon TV down pin it up so at the jamlo ama a clinical or symptoms in mapioro poly nabiro or blue comment below meal or prevention low amle let's see I may borrow alone I don't mama pure must I think already everybody's already know about it so I was gonna skip no arokajaro or question and answer ma po bro ching yang lo le okay so diaga aku amaro diaro the COVID-19 at delta ne bro through they keep on mutating no aku so yin at lambda aku lashi ro delta ka a nya song phit nya po le dominant a strain now the lambda ro aku Peru ro South America now lambda le aku US ko le yaw ne po le aku so ai ha le ko be pyo chin na po the Osaka draw the variant classification body so kajaro the WHO and CDC ga through definition ga variant of interest VOI variants of concern and the variants of high consequences so variants of interest ma so lo shi yin tu ga allo community drama transmission shi ne epsilon or eta now bro adika through interest appears on let alone lambda body mainly in the Peru now variants of concern are through transmission le po myare now bro severity body po bro myare hari bo a concern are alpha beta gamma currently are delta bo variants of high consequences are the vaccine efficacy alone allo impact phit nayin ne hari are aku lashi ti do mashi de bu bo le so the Osaka the hotspot country hotspot country ba so lo shi aku wine ha de neya de akolon ga cases they ga the more than 30,000 residents in the past week po aro kha ja ro the hotspot phit nede neya de ya the Asia ba ma so lo shi yin the Singapore na bro di ba Europe England ba na bro kha ja di ba ka chon so de ma po le so the variants of concerns so alpha beta now gamma delta through the distribution by the countries so through the distribution the data got based on the August 11 the 2 weeks later August 25 ma so the delta got originated from the India ne originated phit de so August 11 ma ronga tu ga 142 country ko pian twa bi da me as of August 25 ma the 163 country ma aku pian ne po le so the osa ga ja ro top 10 countries for the whole world ma the infection amya song country for US ga highest ba 36 million that is the data based on the August 10 data based on the August 25 maro the 38 millions phit twa bi amati ma update ma law wa theda ba so followed by India bo le being Iran UK Indonesia Russia Turkey France Mexico Thailand so the area ro let lo ma top 10 country bo le in the worldwide so the osa ja ro jama ro top 10 states in United States bo so Texas now Florida, Texas, California number 3 ma line ne po le. Now we Georgia, Louisiana. Ai ma ji lai lo shi yin vaccinated depends on the vaccine po le. The lowest vaccinated state de ma vaccine thora anezon state de ma ro through transmission ya po pi ro nya da po le. There is a correlationship. So the osari garo the strain bo the dominant strain the South America and Europe po le. Cuba maro data not available, but the Spain ma so yin delta ga 98% shi ye. Na pi ro kha ja Asia and Oceania ma Georgia, na pi Malaysia ma delta ga 73%. That is based on the data on August 12. Based on the data on August 25th, 2 weeks later ma ko Malaysia ma delta 99% phit twa bi po no. So da UK and Israel everywhere is delta. So dia ja aku ama pyo chin da aku kuna ama pyo yak tai me ama clinical symptoms they ro di the ma anyai ajit de wit ma pyo twa ro po le a long ti yak tai a long ti ja ma be so ro di lo phya ye body aches phit de na blo shin loss of smell loss of taste diarrhea so on po le a kong long ti ja ma ba
အဲ့တော့အခုလူတွေအများကြီးမေးကြတာကဘာ lab စီ order ရမလဲပေါ့လေဆိုတော့တကယ်လို့ patient ကအခုလူတွေက patient ကအဲ့ဒီခုန COVID related symptoms တွေအကုန်လုံးရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တကယ်လို့သူတို့ blood ဖောက်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ full blood panel ပေါ့လေ WBC နောက်အလုံး hemoglobin platelet counts ပြီး electrolytes တွေလိုပါတယ်ပြီးရင် BUN creatinine လိုပါတယ်ပြီးရင် procalcitonin level if it is available ပြီးရင် inflammatory markers တွေပေါ့လေ LDH ferritin နောက် CRP ESR D တိုင်းမှာပေါ့အဲ့တော့တကယ်လို့များ X-ray တွေရိုက်ဖို့opportunity ရှိရဆိုရင်တော့ chest X-ray ရိုက်လို့ရပါတယ်တကယ်လို့ပေါ့လေဆေးရုံတွေပါလဲတင်နိုင်တယ်တကယ်လို့ patient က very high risk for the pulmonary embolism ဆိုလို့ရှိရင် CT angio chest ရိုက်လို့ရပါတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်lower extremity deep vein thrombosis DVT တို့ပါလို့ရှိရဆိုလို့ရှိရင်တော့ ultrasound venous Doppler ရတယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့ဒါတွေကတော့ hospital setting မှာပဲရမယ်လို့အမှထင်ပါတယ်home base နဲ့ community base တော့ available ဖြစ်ဖို့မလွယ်ဘူးပေါ့လေသွေးဖောက်တာနဲ့ X-ray လောက်တော့တချို့ရောရိုက်နိုင်ကြတယ်ပေါ့ဆိုတော့အခုအမနည်းနည်းပြောချင်တာအဲ့လိုပေါ့လေဘာလို့ intravenous cytokine strong ပေါ့လေနောက်တစ်ခုက treatment ကိုမသွားခင်မှာဆိုတော့ဘယ်အချိန်မှာဒီဆေးတွေကိုဘယ်လိုပေးပြီးတော့ဘာကြောင့်ပေးရမလဲဆိုတော့ I'm sure all of you already aware about and the cytokine storm ပေါ့ cytokine storm ကvirus ကသူကအဲ့ဒီ cell membrane မှာရှိတဲ့ ACE2 ပေါ့လေ ACE2 angiotensin converting enzyme 2ကနေပြီးတော့ခါကြတော့အထဲကိုဝင်တယ်ဝင်သွားပြီးတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်သူကအဲ့ဒီအထဲမှာရှိတဲ့အဲ့TMSP2 ဆိုတဲ့အဲ့ဒီ pathway ကိုတော့သွားပြီးတော့ stimulate လုပ်တာပေါ့ stimulate လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူက virus spike protein S protein ပေါ့လေအဲ့မှာ subunit S1 S2 အဲ့ဟာတွေကိုသူတို့သွားပြီး activate လုပ်တယ်လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့မှာတစ်ချိန်တည်းမှာပဲသူ body ထဲမှာရှိတဲ့ macrophage တွေပြီးလို့ရှိရင် blood circulating monocytes တွေအဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကသွားပြီးတော့အဲ့ inflammatory အဲ့ဒီ cytokine တို့ chemokine ဆိုအဲ့ဒါတွေသွားပြီး stimulate လုပ်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုး stimulate လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ tumor necrotic factor TNF တို့interleukin 2 6 10အဲ့လို interleukin တွေအများကြီး all the inflammatory markers တွေကနေပြီးတော့ထွက်သွားပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူကအဲ့မှာ cytokine strong ဖြစ်တယ်ပေါ့ cytokine strong ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့သူကအဓိကဘာကိုသွားဖြစ်စေလဲဆိုတော့သူ organ failure တွေဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ခါကျတော့ coagulation တွေဖြစ်စေတယ်ပြီးတော့ခါကျတော့ ARDS ဖြစ်တယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ cytokine strong ဝင်သွားတဲ့ patients တွေမှာသူတို့က severity က very severe ပါသူတို့ကို even they are in the hospital ဆိုရင်တောင်မှသူတို့ရဲ့ severity ကအင်မတန်မှဘယ်လိုခေါ်မလဲအမတို့နောက်ကနေလိုက်ကူရတာ cytokine strong ဝင်သွားရင်အင်မတန်မှခက်ပါတယ်ဆိုတော့အခုအမtreatment ကိုတော့ပို့ပြီးတော့ emphasize လုပ်ပြီးပြောရမယ်ပေါ့နော် okay the treatment မှာကအခု treatment ကိုစတဲ့အချိန်မှာအခုအမက asymptomatic patient နဲ့ပဲစမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ asymptomatic patient ဆိုရင်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ up to 60% က asymptomatic ပါသူတို့မှာဘာ symptom မှမရှိဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လဲသူက transmission ဒါပေမဲ့ they have a highest transmission ပေါ့ so up to 80 to 85% က as everybody knows they might have just a mild symptoms or non hypoxia ပေါ့လေ symptom mild symptom တွေရှိမယ် fever body aches and pain loss of taste loss of smell အဲ့ဒါတွေအားလုံးကတော့အားလုံးသိတယ် symptomatic treatment ပဲပေးတယ်ပေါ့လေဒီဘက် US မှာတော့အမတို့စီမှာဒီ monoclonal antibody specifically for the COVID is available so အဲ့ဒီဟာကအမတို့ Regeneron ပေါ့လေ Regeneron ရဲ့နောက် Sotrovimab ပေါ့ so Regeneron ကကြတော့သူ antibody cocktail လို့လည်းခေါ်တယ်ဘာလို့ဆိုသူကနှစ်ခုပေါင်းထားတာလေ Casirivimab and the Indivimab အဲ့နှစ်ခုကိုပေါင်းထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ Regeneron ကို non hospitalized ဆေးရုံမတက်တဲ့ဆေးရုံတက်เสียမလိုတဲ့လူတွေ so in the other words ဆေးရုံကိုတက်เสียမလိုဘူးဆိုတာ hypoxia မရှိဘူးပေါ့လေ mainly ကသူတို့ hypoxia မရှိဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ high risk patient တွေပေါ့ high risk patient တွေဆိုတာက they have a tendency to progress to the severe disease high risk patient တွေကဘာတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်အသက်က more than or equal to 65 years old နောက်ပြီးတော့ BMI က more than or equal to 25 which means that overweight ပေါ့လေ overweight ဖြစ်တဲ့လူတွေနောက်ပြီးတော့အသက်65 overweight obesity အသက်65တဲ့ကျော်တဲ့လူတွေနောက်ပြီးတော့ comorbidity ရှိတဲ့လူတွေ such as like diabetes patient တွေ COPD patient တွေနောက် immunosuppressed တောက်နေတဲ့လူတွေ cancer patient တွေနောက် chemo ယူနေတဲ့လူတွေနောက် dialysis patient တွေပေါ့အဲ့လို patient တွေကတကယ်လို့သူတို့က COVID တော့ infected ဖြစ်တယ်COVID တော့ရသွားပြီဒါပေမဲ့သူတို့ hypoxia မရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီ high risk patient တွေအကုန်လုံးက Regeneron ကို
3တင်တယ်ပေါ့ပေးတင်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာကတော့ကျမတို့ မှာပေးတယ်ပေါ့လေ emergency room မှာ high risk patient တွေကိုဆရာဝန်တွေအကုန်လုံး outpatient ကနေသူတို့ refer လုပ်တယ်အဲ့ဒါကိုပေးတယ်ဒါပေမဲ့အခု regional မတိုင်ခင်ပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့3-4 လအထိကျမတို့စီမှာ Bellamy VMAP နဲ့ STB VMAP ဆိုပြီးတော့ခါကြနောက်ထပ် antibody cocktail တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဟာကြတော့အခုဒီကျမတို့ဒီ CDC ဖန်တဲ့အကုန်လုံးဒီဥစ္စာကို recommended against ပါအဲ့ဒါကိုပေးမသုံးတော့ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အခုနောက်ပိုင်းထွက်လာတဲ့ဒီ string especially delta ကို delta ကအဲ့ဒီ Bellamy VMAP နဲ့ STB VMAP မှာကနှစ်ခုက resistant ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါကိုပေးမသုံးပါဘူးတကယ်လို့တခြား patient တွေက dyspnea ရှိတယ်အဲ့လို dexamethasone တို့ဘာလို့တောက်နေရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ Regeneron ကိုမပေးပါဘူး Regeneron ဒီ mainly for asymptomatic or mild symptoms without hypoxia မရှိတဲ့လူတွေnon-hospitalized patient တွေwho are high risk of the disease progression into the severe disease ပေါ့လေဒီအားကြတော့အဲ့ခု recently ပေါ့လေကျမတို့ August မှာဒီခုနကျမပြော Regeneron ကိုသူတို့ post exposure prophylaxis အနေနဲ့ပါသူတို့ approve လုပ်လိုက်တာပေါ့ post exposure prophylaxis ကိုသူဘလို့လူတွေမှာပေးလိုက်လဲဆိုရင်as I said is going to be the high risk patient fully vaccinated မလုပ်ရသေးတဲ့လူတွေဒါပေမဲ့ vaccinated တော့လုပ်ထားတယ် one dose ပဲပေးထားတဲ့လူတွေvaccinated တော့ fully လုပ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာ immune response ကpoor ဖြစ်မယ်လို့ယူဆရတဲ့လူတွေခုနလိုမျိုး immunosuppress တောက်ထားတဲ့လူတွေပြီးရင်ဒီ confirm covid patients တွေနဲ့ exposure ဖြစ်တဲ့လူတွေကိုဒီ PEP အနေနဲ့ပေးဖို့အတွက်အဲ့ဒါ approve ခု recently ပြီးခဲ့တဲ့လမှာproof လုပ်သွားတယ်ပေါ့လေသူရဲ့ dosing ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် Casirivimab ကို 600 mg နဲ့ Indivimab က 600 mg အဲ့နှစ်ခုကိုအရင်တော့စပေါ်ကျင်တော့ each vial သူတို့က vial တစ်ခုစီနဲ့လာတယ်အဲ့နှစ်ခုတစ်ပြိုင်နက်တည်းပေးတယ်ပေါ့အခုနောက်ပိုင်းတော့ combination လာတယ်the reason that I'm talking is that there is a few people maybe a very few people in Burma ကျန်ဗမာပြည်မှာတချို့လူတွေရဲ့လက်ထက်မှာ Regeneron ရှိပါတယ်။ဘာလို့ဆိုကျမစီကိုလှမ်းပြီးတော့မေးကြတယ် dose ကဘယ်လိုပေးရတယ်ဘယ်လိုထိုးရတယ်ဘယ်ချိန်မှာထိုးရတယ်ပေါ့လေ။ဆိုတော့ကျမသိတဲ့လောက်ကအဲ့ဒီဒါပေမဲ့သူတို့စီမှာလာတဲ့ dosing ကကျမကိုပြတာ120 mg per cc ပေါ့120 mg per ml အဲ့ဒါကိုသူအထက်မှာ multiple vial ပါတယ်ပြောတယ်အထက်မှာအတိအကျဘယ်နှခုပါတော့ကျမမသိဘူးဒါပေမဲ့သူကအဲ့တဘူးကို360လောက်ကျတယ်လို့ကျမကြားတယ်ပေါ့လေတကယ်လို့လက်ထဲမှာရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒီဥစ္စာရဲ့အဲ့ဒီ indication ရဲ့ dosage ရဲ့နောက်ပြီးတော့ခါကြတော့ဘယ်လိုတွေမှာသုံးရတယ်ဆိုတာသိရအောင်ပါဆိုတော့အားလုံးမသိတဲ့အတိုင်းပဲကျမ random CV ကနေစပြောမယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ the treatment ကကျမတို့ကဒီ antiviral ပြီးလို့ရှိရင် immunomodulatory ပေါ့အဲ့ဆေးတွေသုံးတယ်ပေါ့လေဆိုတော့ antiviral မှာတော့widely available နဲ့သုံးကြတော့ random CV ပေါ့လေသူကကြတော့သူကအဲ့ COVID-19 RNA polymerase ကိုသူကပိတ်လိုက်တာပေါ့ပိတ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူကviral replication go they inhibit so because of they inhibit the viral replication so the highest benefit ကဘယ်ချိန်မှာပဲကျမတို့ရနိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ it is the earlier is the better and ပြီးလို့ရှိရင်less than 10 days ပေါ့ if it is more than 10 days ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက less benefit ဖြစ်တယ်ပေါ့လေ so benefit ကနည်းတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ခါကြတော့အဲ့ဒီ random severe ကို 12 years old နဲ့ older နောက်ပြီးလို့ရှိရင် weight က at least 40 kg ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့သုံးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့တကယ်လို့covid pregnant patients who has a covid ဆိုလို့ရှိရင်တော့ random severe က fetus ပေါ်မှာ data မရှိဘူးကျမတို့ clinical data မရှိပါဘူးrandom severe ကိုအရင်တုန်းကကျမတို့ Ebola တို့အဲ့ Ebola virus ပါမှာသုံးဘူးတယ်ပေါ့လေအဲ့တော့သုံးတဲ့အခါမှာသူတို့လုပ်ထားတဲ့ clinical trial ထဲမှာ pregnant patient တွေတချို့ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာ follow up study ပေါ့လေ fetus ပေါ်မှာ infant ပေါ်မှာဘာဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ follow up study မရှိပါဘူး animal data စီမှာတော့side effect မရှိဘူးလို့ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့ human data available မဖြစ်ပါဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ this is a pregnancy နဲ့ covid patient မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ် should be used only in the condition if you think the benefits are risk ပိုပြီးများတယ်လို့ပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်လို့ယူဆလို့ရှိရင်သုံးပေါ့လေနောက်ပြီးတော့ remdesivir excretion in the human breast milk และ data available မဖြစ်ပါဘူးremdesivir ကိုပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်patient ကbaseline ကျမတို့ blood test လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့အဓိကကတော့ကျမတို့ liver function test လုပ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့renal function လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ liver function test က
EGFR က less than 30cc 30cc per minute ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် recommended မလုပ်ပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ random severe ထဲမှာပါတဲ့ cyclodextrin ဆိုတဲ့ဥစ္စာက accumulate ဖြစ်ပြီးတော့ခါကြအဲ့ရနေ side effect ရမှာဆိုလို့ပါအဲ့တော့ dialysis patient တွေမှာရောပေးဖို့ဘယ်လိုမျိုးဆိုတော့အဲ့ဒါလည်း strong data တော့မရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ patient က dialysis ဖြစ်ရနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာတကယ်လို့ patient က early onset of the course မှာလာတယ်already dialysis ဆိုရင်တော့it depends on the clinician discretion ကျမတို့စတဲ့ patient မှာစတယ်ပေါ့လေတကယ်လို့ high risk to progression ဖြစ်မယ်လို့ထင်လို့ရှိရင်နောက်ပြီးတော့တကယ်လို့ random severe က ALD က more than or equal to 5 times upper limit of the normal ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့မစဘူးအဲ့တော့နောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခုတက်လာတာတကယ်လို့ liver function ကမြင့်တော့မြင့်တယ်ဒါပေမဲ့ 5 times မမြင့်ဘူးဆိုရင်စလို့ရလားကျမတို့စပါတယ်တကယ်လို့ liver function က more than or equal to 5 times မများဘူး2 times 3 times မြင့်နေဆိုရင်ကျမတို့စတယ်စပြီးလို့ရှိရင်တော့ follow up ကို everyday lab ဆိုဖောက်တယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့ဖောက်တော့တကယ်လို့ set တက်လို့ more than 5 times ဆိုတော့ကျမတို့ရက်တယ်ဒါပေမဲ့များသောအားဖြင့်ကလေကျမတို့တွေ့တာက random severe စပြီးလို့ရှိရင်ဒီ transaminitis က they improve သူတို့ပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတာliver function test ရကျသွားတာပေါ့လေအဲ့ပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတာကိုကျမတို့တွေ့ရတာများတယ်ဆိုတော့ usually မှာဒီ random severe ကိုပေးလို့အဲ့လို transaminitis ရလို့ကျမတို့ရက်လိုက်ရတယ်တို့ဟို kidney failure ရသွားတယ်ဆိုတာကအရန်ကြီးမများဘူး side effect အရန်ကြီးမများပါဘူးဆိုတော့ random severe ဘယ်လိုပေးမလဲဆိုလို့ရှိရင်first dose ကိုကျမတို့ dose မရေးထားဘူး first dose က 200 mg ပါ day 1 မှာ 200 mg IV followed by the day 2 to 5 ကတော့ 100 mg daily ပါဆိုနောက်ထပ် antiviral တစ်ခုပေါ့လေနောက်ထပ် antiviral တစ်ခုကတော့ favipiravir ပါအဲ့ဟာကကျမမှာ experience အများကြီးမရှိဘူးကျမအခုဗမာပြည်မှာကုနေလူနာ very ဘယ်လောက်မှမရှိဘူး6ယောက်9ယောက်လောက်ပဲအခုကျမလက်ရှိသုံးဘူးသေးတယ်ပေါ့လေဆိုတော့ကျမတို့ US မှာလည်းအဲ့ဒါ available မဖြစ်ပါဘူး ongoing trial တွေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီမှာမသုံးလို့မရဘူးပေါ့လေဆိုတော့ကျမဖတ်ကြည့်တဲ့ study တွေအရဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက mild to moderate cases တွေမှာပဲသုံးပါတယ် without hypoxia မှာပဲသုံးပါတယ်the earlier onset is the better you get a benefit ပေါ့လေအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ fabi ကိုသုံးတယ်ပေါ့တကယ်လို့ patient ကasymptomatic or only the mild symptoms within 10 days of the treatment ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုသုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တချို့ study တွေမှာပြောတာတော့ viral လောက်ကြတယ်ပေါ့အဲ့တော့ viral လောက်ကြတယ်လို့ပြောပါတယ်သူ့ရဲ့ dosage ကတော့1800 mg အဲ့ဒါကို 2 times a day on the day 1 as a loading dose ပြီးလို့ရှိရင်သူက800 mg 2 times a day ကို maximum 14 days အထိပေးလို့ရတယ်သူရဲ့ side effect က usually it is very it's not too severe side effect က asymptomatic hyperuricemia ရနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ခါကြတော့ transaminitis တွေတက်တယ်ဆိုရင်တောင်မှသူက reversible ဖြစ်တယ်ပေါ့လေ reversible elevation of the transaminases ဖြစ်ပါတယ်သူက thought to be ပေါ့လေသူကအဲ့လို viremia ကိုကျစေတယ်လို့ယူဆတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုမလေးရှားမှာအခုလက်ရှိ EU emergency utilization လုပ်ထားပါတယ်ဆိုတော့မလေးရှားမှာသုံးတယ်ဂျပန်မှာဟိုအစားတော့အဲ့ဒီပထမဆုံးသူ့ရဲ့ placebo control trial မှာတော့ကတော့သူတို့ကအဲ့ effective ဖြစ်တယ်ပေါ့လေ effective ဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အဲ့ဒီနောက်ဆုံး result ထွက်လာတာကဒီ fabi သုံးတဲ့ထဲမှာ 11.9 days ပေါ့ဒီသူတို့ရဲ့patient ရဲ့ symptoms တွေတက်တာအဲ့ဒါတွေက 11.9 days မှာတက်တာပြီးတော့ဟို placebo group မှာ 14.7 days ပေါ့လေဒါပေမဲ့ကူဝိတ်မှာထွက်လာတဲ့ double blinded study မှာကြတော့သူက analysis ကအဲ့ study က usually hospitalized moderate to severe covid မှာသုံးတဲ့အခါကျတော့ statistically မှာ significant မဖြစ်တဲ့အတွက်မဖြစ်ဘူးပေါ့လေအဲ့အတွက်ကြောင့် study က terminate လုပ်သွားတယ်ဆိုတော့ဒီ antiviral တွေကအဲ့လို moderate to severe ဒီ fabi က moderate to severe covid-19 မှာ seemsသူတို့အမဖတ်ကြည့်တာပေါ့လေသူတို့ကbenefit မရှိဘူးပေါ့တကယ်လို့asymptomatic or mild disease ဆိုလို့ရှိရင်တော့they might have a benefit ပေါ့လေဆိုတော့အတွက်ကြောင့်မလို့အမ young ဗမာပြည်မှာတချို့ဟိုကိုအမသုံးကြည့်ရပေါ့လေသုံးကြည့်ရအခါကျတော့ usually I started in the patients with the asymptomatic or just like a mild symptom like a cough or fever လို့ရှိရလူတွေဆိုတော့အဲ့ဒီလူတွေကတော့they don't progress
okay, they don't progress. But most of the people that I use are like at that like comorbidity sayပြောပါလောက်မရှိဘူးပေါ့လေမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ maybe သူတို့ပဲပျောက်သွားလဲဖြစ်ချင်းဖြစ်နိုင်တာပေါ့အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကတော့အမရဲ့ experience ပေါ်မှာပဲမူတည်ပြီးတော့ပြောတာပေါ့လေဒါပေမဲ့အမအများကြီးတော့မသုံးဘူးပါဘူး so နောက်တစ်ခါ ivermectin ပေါ့အဲ့ဒါလေရန်ကုန်ဗမာပြည်ကလူတော်တော်မေးတယ်ပေါ့လေ ivermectin ကိုသုံးလို့ရမလားပေါ့ဆိုတော့ခါကြတော့အခုလက်ရှိထိကတော့ ivermectin ကinsufficient data ပါဆိုရအတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုသုံးဖို့အတွက် against လုပ်တယ်ပေါ့လေ CDC ကသူ့ကသုံးတာ benefit မရှိဘူးပေါ့လေ so how about hydroxychloroquine so hydroxychloroquine with or without azithromycin ပေါ့အဲ့ဟာလည်းအတူတူပါပဲသူတို့စစချင်းမှာအဲ့လို clinical trial သူတို့ studies တွေအများကြီးရှိရပေါ့လေ effective ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ခါကြအများကြီး study တွေရှိရပေါ့ဒါပေမဲ့အခုလက်ရှိမှာCDC ကလည်း is recommended against ပါ now Calitra is the same thing ဒါလည်း recommended against ပါ so နောက်တစ်ခါကျတော့ COVID-19 plasma ပေါ့ covalent plasma အဲ့ plasma ကိုအမတို့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်2020မှာကျမတို့အရန်သုံးပါတယ်ဒီဘက်မှာကျမတို့ဆေးရုံတက်တဲ့ hospitalized every hypoxia patient မှာကျမတို့ plasma ကိုသုံးတယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့ plasma ကိုသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အရန်ကြီး benefit ရလားဆိုတော့လေကျမတို့ဒီလို hands on experience မှာလည်းအရန်ကြီး benefit ကိုကျမမတွေ့ဘူးပေါ့လေဆိုတော့အခုဒီခန္ဓာ Mayo Clinic ရဲ့ clinical trial ထွက်လာတဲ့အချိန်မှာလည်းသူတို့က no significant benefit လို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့သူက recommended against ပေါ့လေnow immunoglobulin ပေါ့ anti covid specific immunoglobulin အဲ့ဒီဟာမှာလည်းသူက insufficient data ပါပဲအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့မသုံးပါဘူး so အခုနောက်တစ်ခုပြောချင်တာကတော့ immunomodulators ပေါ့so colchicine steroids you know ခုနကပြော immunoglobulin တွေ IVIG နောက်ပြီးတော့ခါကြတော့ GM-CSF နောက် fluvoxamine IL-1 inhibitor anakinra တို့နောက် IL-6 inhibitor IL-6 inhibitor မှာနှစ်ခုရှိရပေါ့လေတစ်ခုကအဲ့ဒီIL-6 receptor အတွက် inhibitor ရဲ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ IL-6 monoclonal antibody ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကိုချီစင်းကလည်းသူက anti inflammatories အနေနဲ့ပဲသုံးတာပေါ့လေဒါပေမဲ့သူကလည်းဘယ်လောက် benefit ဖြစ်လဲဆိုတာလည်း insufficient data ပါပဲဆိုတော့အခုကျွန်မအဓိကအဲ့ဒီမှာ၃ခုပြောသွားချင်တာကတော့ steroid အကြောင်းပြောပါမယ်နောက်ပြီးတော့ tocilizumab အကြောင်းပြောမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့အဲ့ kinase inhibitor ပေါ့ JAK inhibitor နောက် baricitinib ပေါ့အဲ့ဒီ၃ခုကျွန်မအဓိကပြောပါမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ IL-6 inhibitor မှာနှစ်ခုရှိတယ်နောက် tocilizumab ရဲ့ ceralizumab ကတော့ FDA approve မလုပ်ပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်မတို့ tocilizumab ကိုပဲဒီမှာသုံးပါတယ်အောက်က anti IL-6 monoclonal antibody setrusumab လည်းကျမတို့မသုံးပါဘူးအဲ့တော့အခု baricitinib ကတော့နောက်ဆုံးမှာအခု NIH ရဲ့ guideline ထဲမှာသူလည်းအခုကျမတို့သုံးတယ်ပေါ့လေဆိုတော့အခုကျမ steroid အကြောင်းကိုပြောပါမယ်ဆိုတော့ steroid ကဆိုတော့steroid မှာအခု WHO နဲ့အဲ့ depends on all the trial ပေါ့ recovery trial မှာအဲ့ပထမဆုံးကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ dexamethasone ကိုသုံးတဲ့ဟာတွေကသုံးတဲ့ group ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် especially သူကအဲ့လို hypoxia oxygen support လိုတဲ့လူတွေပေါ့အဲ့တော့ severe covid-19 oxygen support လိုတဲ့လူတွေမှာ dexamethasone ကို6 mg daily ကို10ရက်သုံးတာက mortality ကိုကျစေရပေါ့လေအဲ့တော့ခါကျတော့ benefit အများကြီးရှိရပေါ့လေ the greater benefit ကဘယ်လိုတွေမှာရှိလဲဆိုရင် mechanically ventilated patients တွေမှာ greatest benefit ရှိရဲဆိုပြီး recovery trial ကပြောပါတယ်အဲ့ trial မှာပဲသူကတကယ်လို့ patient က oxygen support မလိုဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ဘာမှ survival benefit မရှိပါဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ steroid ကို hypoxia မရှိဘဲနဲ့ကျမတို့မသုံးပါဘူး hypoxia ရှိတဲ့လူမှာပဲသုံးပါတယ်နောက်တစ် study တစ်ခုကကြတော့ med covid ပေါ့အဲ့မှာကျတော့ methylprednisone ကိုအဲ့ hospitalized patient တွေမှာသုံးတဲ့သူကအဲ့ဒီ study ကတော့ especially methylprednisone ကိုဘယ်လောက် dosage နဲ့သုံးလဲဆိုရင်သူက weight base နဲ့သုံးပါတယ်ဆိုတော့သူက 0.5 mg per kg 2 times a day နဲ့သုံးတဲ့အခါကျတော့တဲ့သူက28 days ရဲ့ mortality ကို reduce မဖြစ်စေဘူးလို့သူကပြောတယ်ပေါ့လေဆိုတော့နောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့ CODA study သူကလည်း dexamethasone ကို20 mg per day so သူကတော့ higher dose ကိုသုံးတာပေါ့လေ
WHO နဲ့ CDC recommendation က6 milligram per day ပါ according to the guideline. So အဲ့ဒီ study မှာတော့သူက20 milligram per day နဲ့သုံးတဲ့အခါမှာသူကတော့ဒီ increased numbers of days alive နဲ့ mechanical ventilation free over the 28 days ကပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်လို့သူကပြောတယ်ဒါပေမဲ့ they cannot make a conclusions because ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူကဟိုဘက်က standard care group အလုံးထဲမှာလဲတချို့တွေက steroid ကိုရတယ်ဒါပေမဲ့ it is not as high as the 20 milligram per day so အဲ့အတွက်ကြောင့်လို့သူတို့ကဒီ high dose steroids ကိုသူတို့သုံးထားတဲ့ဟာအတွက် overall outcome ကိုသူတို့ determine လုပ်လို့မရဘူးပေါ့လေနောက်ထပ် study တစ်ခုကကြတော့သူက hydrocortisone သုံးတာပေါ့ so dexa သုံးကြည့်တယ်သူတို့methylprednisone နောက်က hydrocortisone သုံးတယ်ပေါ့လေ hydrocortisone ကကြတော့အဲ့ဒီ study မှာဘယ်လောက်သုံးလဲဆိုရင်50 milligram ကို4 times a day ကို7 days သူတို့သုံးတယ်ပေါ့လေသုံးတဲ့အခါမှာသူကဒါမဲ့ recovery trial ထွက်လာတဲ့အခါကျ recovery trial က6 milligram daily က survival benefit ကို test ကောင်းတယ်ဆိုတော့ greatest benefit ကိုရတယ်ဆိုတော့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ study ကသူကရပ်သွားတယ်ပေါ့လေ so နောက်ထပ်ဒီ study တစ်ခုကကြတော့ဒီနောက်ထပ် study တစ်ခုကကြတော့ dexamethasone နဲ့ methylprednisone ကို high dose ပေါ့ခုနကကျွန်မရှေ့မှာပြောသွားတဲ့ဥစ္စာတော့ဒီ med covid မှာကြတော့ weight base နဲ့သွားတာ 0.5 milligram per kg so average က patient က70 kg လောက်ရှိတယ်လို့ပေါ့လေ average patient တစ်ယောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက35 milligram ကိုသူက2 times a day နဲ့သုံးတာပေါ့ so 35 milligram 2 times a day က dexamethasone 6 milligram နဲ့ဘယ်လောက်กว่าလဲဆိုရင် dexa 6 milligram က methylprednisone 32 milligram နဲ့ equivalent ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ dexa 6 milligram daily ကို is by the guideline is a 6 milligram daily ဆိုတော့ methylprednisone ကအခုဒီကတော့သူက high dose သုံးတယ်ပြောရမှာပေါ့ဘာလို့ဆိုတော့ 2 times a day သုံးလိုက်တာ哦 this is for the average patient ပေါ့လေ so အခုကျွန်မပြောတဲ့ဒီ study မှာကြတော့သူက very high dose ကိုသုံးထားတာပါသူကအဲ့မှာ methylprednisone ကို250 milligram daily to 500 milligram daily so 250ကနေပြီးတော့500 milligram ထိကိုသူက daily မှာသူကသုံးတာဆိုတော့ when you compare with the dexamethasone 6 milligram daily ဆိုရင် it's a really high dose so အဲ့လိုမျိုးသူက3ရက်ပေးတယ် very high dose ကို3ရက်ပေးပြီးတော့ follow by the oral prednisone ကို14 days နဲ့တွားတယ်အဲ့ဒါကိုသူက6 milligram dexamethasone နဲ့ compare လုပ်တဲ့အချိန်မှာတဲ့သူက high dose methylprednisone arms are statistically significantly decreased ပေါ့ recovery time ကပိုကောင်းတယ်ပြီးလို့ရှိရင် ICU ကို transfer လုပ်ရတဲ့ rate ကကျသွားတယ်နောက်ပြီးတော့အခါကျတော့ဒီ inflammatory markers တွေအဲ့ဒါတွေအားလုံး improve ဖြစ်တယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့ကျမတို့က randomized control study လို့ရပေါ့လေဆိုတော့အခု steroid ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာနောက်ထပ် immunomodulator တစ်ခုကတော့ atamra ပေါ့tocilizumab ပါဒီ tocilizumab ကကြတော့သူက IL-6 receptor inhibitor ပေါ့ so သူ့ကိုဘယ်သူတွေအတွက် approve လုပ်ထားလဲဆိုလို့ရှိရင် hospitalized adult this is not for the outpatient ဒီမှာတော့ outpatient အတွက် approve မလုပ်ပါဘူး so hospitalized adults တွေနဲ့ pediatric patients တွေ 2 years of age and older who are critically ill အဲ့လိုလူတွေကိုပဲကျမတို့ authorize လုပ်ပါတယ်သူကatamra ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ dexa နဲ့အတူတူသုံးရပါမယ် should only given in combination with the course of dexamethasone therapy so tocilizumab ကိုကျမတို့ဘယ်လောက်ပေးလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ dosage က8 mg per kg ပါဒါပေမဲ့ maximum ဒီ800 mg ပါအခုနောက်ဆုံးသူတို့ NIH ရဲ့ guideline မှာထွက်လာတာကတော့ဒီ tocilizumab ကိုပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက hospitalized patientပြီးလို့ရှိရင် hospitalized going to admit to ICU within the prior 24 hoursဒါမှမဟုတ် require mechanical ventilationဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် non-invasive ventilation like a BiPAP လိုတဲ့လူတွေ or the high flow nasal cannula oxygen လိုတဲ့လူတွေဆိုတော့ very high amount of oxygen supply လိုတဲ့လူတွေ within 3 days of the admissions so within 24 hours of the ICU admission so these are one of the indication now the recently hospitalized patient within the 3 days of admission that mean ICU candidate rapidly declining the oxygen so la 3-4 liter နဲ့လာတယ်ဒါပေမဲ့ day 2 day 3 admission they suddenly progress
progress to a non-rhythm state လို့မယ် bypass လို့မယ် high flow nasal cannula လို့တယ်ပြီးတော့ခါကျတော့ CRP က more than or equal to 75 ဆိုရင် those patients are indicated to get the tocilizumab ပါ so tocilizumab ကသူ့ရဲ့ side effect ကဘာလဲဆိုတော့ high risk for the infection ပါ so very high risk for infection ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ severely immunosuppressed ဖြစ်တဲ့လူတွေမှာမသုံးသင့်ဘူးနောက်ပြီးတော့ခါကျအဲ့လိုပဲ immunomodulating drugs တွေသုံးတယ်လူတွေ for example like people who are has a rheumatoid arthritis or SLE or so အဲ့လိုရှိနေတဲ့လူတွေမှာ immunomodulatory drugs တွေသုံးနေတဲ့လူတွေမှာမသုံးသင့်ဘူးပေါ့ကွာ that should be avoided because then they're gonna have a very high chance of the infection ပြီးလို့ရှိရင် ALT more than or 5 times about 5 times the upper limit of the normal high risk of GI perforation နောက်ပြီးတော့ ongoing infection တွေရှိနေတဲ့လူတွေနောက်ပြီးတော့ခါကျတော့ absolute neutropenia ANC က less than or 500 cells per microliter or the unknown hypersensitivity to the toci ပေါ့အဲ့လိုလူတွေမှာဆိုရင် we should avoid the using of the tocilizumab ပါ now second dose so တခါတလေမှာ it depends on the physician discretion မှာ second dose of toci ကိုသုံးမလားမသုံးမလားပေါ့အမကတော့အခုဒီမှာ toci ကို 1 dose ပဲသုံးပါတယ် second dose မှာမသုံးပါဘူးဆိုတော့ဒီ toci ကိုသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကအဲ့မှာတချို့ case တွေမှာဆို severe and disseminated strongyloidiasis တွေရှိတယ်ပေါ့လေဘာလဲဆိုတော့ we are using together with the steroids dexamethasone and tocilizumab ဆိုတော့ခါကျတော့တကယ်လို့ high endemic area strongyloiditis or endemic ဖြစ်တဲ့ area မှာဆိုလို့ရှိရင် you could consider using together with the ivermectin to prevent severe and disseminated strongyloidiasis ပေါ့ so ဒီဥစ္စာကကြတော့ the New England Journal of Medicine မှာ publish လုပ်သွားတာပါ for the baricitinib အတွက်ပေါ့လေ baricitinib က JAK inhibitor ပါသူကကြတော့ JAK inhibitor ကိုပိတ်လိုက်တဲ့ကြောင့်မလို့ JAK ကJAK 2 and 1 and 2 are they going to stimulate the STAT in STAT STAT process in the cytokine storm so it's going to stimulate the cytokine storm so သူတို့ကအဲ့ JAK ကို inhibit လုပ်တယ်ပေါ့လေ so အဲ့ဒီ trial ထဲမှာက patient 1033 patient ရှိတယ်အဲ့မှာ placebo နဲ့ random severe group ရယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့baricitinib နဲ့ random severe နဲ့ together ပေးတယ်ပေါ့လေအဲ့နှစ်ခုပေးတော့ဆိုတော့သူတို့ study answer တော့အဲ့အားလုံးသူတို့ randomize လုပ်ထား patient တွေ very similar ပါ so median time of recovery ကကျမတို့ bari နဲ့ random severe နဲ့ together မှာ 7 days now ဟို random severe အလုံးမှာတော့ 8 days but however time to recovery so နော်သူတို့ high flow oxygen ဒါမှမဟုတ် non invasive ventilation တွေကိုသုံးနေတဲ့လူတွေရဲ့ time to recovery ကကြတော့ဒီဘက်က bari ama 10 days ဟိုဘက်rand RDV alone arms မှာ 18 days now serious side effect က 16% and 21% ပေါ့လေ so အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အခု baricitinib ကို random severe နဲ့တူတူသုံးဖို့အတွက် FDA က approve EU approval November မှာပေးတယ်ပေါ့လေအခုတော့ဆိုတော့ဘယ်လိုလူတွေမှာ recommended ဆိုတော့we use the နောက်ဆုံးမှာကျွန်မ NIH guideline ရဲ့ဟို summarize ကိုကျွန်မပြောမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ so usually မှာသူတို့ berry ကိုသုံးတဲ့လူတွေ toci ကိုသုံးတဲ့လူတွေ criteria က not that much difference so သူရဲ့ recommended dosage က the adult နဲ့ pediatric patients တွေမှာဆိုရင် 4 mg tablets once a day 4 mg once a day 2 years that means less than 9 years of age so pediatric မှာ2 to 9 years old မှာဆိုရင်တော့ 2 mg once a day ပေးပါတယ် total treatment duration က 14 days or the until the hospital ကနေ discharge or whatever come first ပေါ့ so သူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်ကဘာလဲဆိုရင်သူက oral ပေးလို့ရတယ် so toci ကကြတော့ tocilizumab က IV ပေးရတယ်ဒီကောင်က you can give by mouth so ဒီဥစ္စာကကြတော့ဒီ NIH ရဲ့နောက်ဆုံး guideline ပေါ့လေ so သူက hospitalized but does not require supplemental oxygen so လို့ရှိရင်တော့ symptomatic treatment လုပ်ပေးတယ် as usual ဒါပေမဲ့ patients are high risk okay high risk of the disease progression so patient ကအဲ့ high risk population ထဲမှာလည်းပါတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် patient က hypoxia တော့မဖြစ်သေးဘူးဒါပေမဲ့ inflammatory markers ကတအားကိုမြင့်နေပြီးတော့ there is a chance that patient might progress to the severe disease ဆိုလို့ရှိရင် random severe ကိုသုံးရင် maybe appropriate ပေါ့လေနောက်တစ်ခုကနောက်တစ် category ကတော့ hospitalized
require supplemental oxygen solution dexamethasone plus remdesivir is recommended now hospitalized and the require oxygen with the high flow device or the non-invasive ventilation solution remdesivir plus dexamethasone with a plus baricitinib or the tocilizumab based on the patient's contraindications ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့အဲ့နှစ်ခုသုံးလို့အဲ့နှစ်ခုတွေတစ်ခုတွဲသုံးမှာပေါ့တွဲသုံးလို့ရပါတယ် now hospitalized ဖြစ်သွားတယ် now hospitalized and patient require the invasive mechanical ventilation ECMO ဆိုရင် dexamethasone နဲ့ tocilizumab ကိုသုံးပါတယ်ကျမတို့အဲ့ intubated patient တွေမှာ remdesivir မသုံးပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ there is no study there is no benefit လို့ပြောလို့ပါ so I think that's about it for the treatment. Any questions?